Аԥсны амилаҭтә економикаҿы ақыҭанхамҩаҿ иара даараӡа акрызҵазкуа усуп ҳәа иԥхьаӡоуп. Уи аус нагӡатә хадақәа иреиуоуп афатә аалыҵқәа рыла Аԥсны ауааԥсыра реиқәыршәара. Ишаадыруа еиԥш, аԥсуа-қырҭуа еибашьра ҟалаанӡа Аԥсны ақыҭанхамҩа аизҳара ду амҩа ианын. Арҭ ҳадгьыл чашәрақәа рҟны иқәаадрыхуан 120 000 тонна рҟынӡа ацитрустә шәырқәа, 90 000 тонна ачаи, 50 000 тонна инареиҳаны ашәырхкқәа, 45 тонна ауаҭраҭых. Аԥсны араионқәа рҟны аус руан аҩы ахьыҟарҵоз анаплакқәа, ачаи, аҭаҭын фабрикақәа, арахә ааӡарҭатәи, аԥсаатә ааӡарҭатәи афермақәа. Иманшәалан аус руан ақыҭанхамҩа анаука-ҭҵааратә ԥышәаратә институтқәа фба. Ажәакала, ақыҭанхамҩа аизҳара Аԥсны абиуџьет шьақәзыргылоз хәҭа хаданы иԥхьаӡан. Аибашьра аахаӷәӷәа рышьҭахь Аԥсны ақыҭанхамҩа аҿиара даара ишьақәҟьан. Уи аиҭашьақәыргылара аамҭа рацәа аҭаххеит. 1994 шықәса рзы ишьақәдыргылеит аибашьраан ирҳәыз, иԥҽыз ақыҭанхамҩа анаука-ҭҵааратә институт. Абри аибашьра ианалга, 1994 шықәса рзыҳәа, убри аҩыза усҟан Асовет министрра акәын иҳамаз. Совет министрра адкылара ҟарҵеит, абри Аԥсны аагалыхратә аҭҵаарадыррақәа иҟоу анхара аганала иааидҵаны институтк алҳх Аԥсны иахәаша. Убри аҩыза аҭҵаара рыдкылан. Убасҟан быжьба-ааба опытный станциа дуқәа. Рызегьы, эфиромасличный опытный станциа ҳәа иҟан, табачный опытный станциа, Сухумская опытный станциа, чая, субтропических культур, защита растений, опорный пунктқәа, абарҭ рызегь ааба инареиҳаны иҟан, абарҭ рызегь ааидҵаны, усҟан убас иҟан, џьоукы Қарҭаа рышҟа аиҳабыра рыман, џьоукы Ленинград аиҳабыра рыман, даҽа џьоукы Москва аиҳабыра, Симферополь аиҳабыра, абарҭ рызегь усҟан Асовет дуӡӡа аҳәынҭқарра ду аныҟаз акәын, нас абарҭ рызегь абра изаанага ҳауазҵааратәы иҟоуп. Изаанага абри акәымзар, абри ҳаклимат ауп зегь ҟазҵаз. Ақыҭанхамҩатә институт аҟны иҭырҵаауан ҳтәыла зиҿыцыз асубтропикатә ҵиаақәа инадыркны, иахьа уажәраанӡа Аԥсны ақыҭақәа рҟны изызҳауа ашәырхкқәа зегьы. Хымԥада, ари аҩыза анаплак аҟны аус зуа ауааԥсыра аҭахуп, ахарџьгьы нацҵаны. 2005 шықәса рҟынӡа абиуџьет ҳалаӡамызт. Ну, абиуџьет аҟынгьы уигьы аҟәрышь иазаҳацәгьала иҟан, аха 2005 рҟынӡа иаулак ҳааит. 2005 индыркны, Сергеи Васильевич аԥсаҭа шкәакәа, абарҭ, президентс даныҟала, нас убасҟан аамҭа абас ианыҟала, убасҟан инаркны ҳалалеит абиуџьет аԥара аҟәрышь ҳарҭо иалагеит. Убри инаркны ауп ҳнаука ҳаздәықәлаз ҳара. Убранӡа, абри ианысҳәаз, ианыҟаҳҵаз убранӡа, излауала еиқәҳархап абаа инхаз. Излауала еиқәҳархап инхаз, убри акәын. Убри инаркны аусурагь ҳалагеит, нас хәҷы-ҷыла нҭыҵгьы еиқәышаҳаҭрақәак ҟаҳҵо ҳалагеит. 2011 шықәса рзы Аԥсни Урыстәылеи реинвестпрограмма инақәыршәаны ироуеит адҵа ашәыр ааӡара араионқәа зегьы рҟны мҽхакы ҭбаала аиқәыршәара. Ари аус анагӡара рнапы адыркит ақыҭанхамҩа анаука-ҭҵааратә институт. 2011 шықәса рзы социальная инвестпрограмма ҳәа иҟалеит. Убри аныҟала Александр Золотинскевич иакәын президентс иҳамаз. Убри дааҳаԥхьан иҳадиҵеит абри апрограмма аминистерство, ааглыхратә аминистерствогьы шәаргьы шәҳәоула еибыҭаны абри апрограмма шәаҵагылароуп ҳәа иҳаиҳәеит. Аха апрограмма ҳаныхәаԥш, аиаша шәасҳәап, нас, анаукада аҳәынҭқаррагьы узыргылаӡом. Изакәи анаука? Адырра, аилкаара. Аилкаара аныҟалоуп аус ануӡбо, аилкаара аныҟалома излоуӡбои? 11 шықәса, 12 шықәса, 13 шықәса, 14 абжара аҟынӡа даара аус бзиан иаауеит. Иаауз абас ауп ишшәасҳәо. Аԥсны ҳлахәаԥшын, қыҭацыԥхьаӡа абри еиҭаҳаны абас апрограмма ҳаман, развитие многолетних культур. Ус ианаало ашәырқәа Уигьы шыҟаҳҵоз шәасҳәоит, ара лабораториа бзиа ҳаман. Уажә уаҭҳара ианаало хазуп аҵәа, аҳа, акиви даара ибзианы ицоит. Уаҭҳара уҩалсны уажәы ушеиуа акәымкәа блабырхуа, ажь даара ибзианы ицоит, гарԥ ажь бзианы ицоит. Абри абас дус иаханаало алхны, иалхны дус ианаало еиҭаҳәо абриаҟара ҳахәаст. Нас да ҳпитомник убранӡа инаагеит ҳара, хыџьара питомник ҟаҵаны иҳаман, хыџьара. Миллионк аиҭаҳара аҟынӡа инаагеит. Миллионк уи уҳәозар, шьаҭа. Уи нас иаанымкылакәа ицозар иахьа, есышықәса 200-300 дисҭын иҭоуҳәо. Нас ихатәгьы иҭеиҳааит аҩны иҭахозар, мамзаргьы агьырахьгьы иуҭахозаргьы ҟаҵо. Аинститут иатәу адгьылқәа ахьышьҭаз аҭыԥқәа рҟны еиуеиԥшым ашәырхкқәеи ауаҭраҭыхқәеи аԥышәарақәа ирыхрыжьуан. Уи иабзоураны Аԥсны иаԥашәдыркит иаҳцәыӡны иҟаз ашәырқәеи ауаҭраҭыхқәеи. Иахьазы Италиантәи иаагоу аҵәажәла бзиақәа ракәзар, аҽаҩра аарышьҭуа иалагахьеит. Ақыҭанхамҩа аминистрреи ақыҭанхамҩатә институти еиқәдыршәаз апрограмма ишаҳәоз ала, ашәыр ааӡарҭатә наплакқәа аҳәынҭқарра аҟынтә ацхыраара роуан ашәыр аҽаҩра аанашьҭуа иалагаанӡа. Анаҩс аԥшәмацәа ирҭахызар, арент ҳасабла абаҳчақәа рыдыркылар ауан. Аха анаҩс афинанстә цхыраара ахьынкылаз иабзоураны, ашәыртә баҳчақәа еиқәхаз маҷхеит. Уажәы иахьа уахәаԥшуазар, иахьа абжак аҟара еиқәырханы иҟоуп Иҭраи, абжак. Аха иахьа уажәраанӡа аамҭа ицаз убоит, абри адгьыл аҿы аԥшәма дамазароуп. Аха иахьа уажәраанӡа қьаадлагьы ҳазрымҭацт, ирырымҭацт. Ҳарҭ аминистерство ираҳҭт урҭ, егьырҭ, нас уи изхароу ҳәа сҳәом, аамҭа абас иҟалеит, иԥибамгӡо. Абыржәоуп инхаз ауалқәа ршәара ианаҿу. Абыржәы шьҭа ҳалгеит ҳәа сгәы иаанагоит, абри амзала абри ауалқәа инхазгьы ирылгап, нас убригьы ҳҟьазар ҟалап, ани издукыло иааԥсара имаӡамызт, сааԥсара умшәакәа исыдскылом иҳәо абарҭ еибарххо абас ишааиуа иаҳцәыԥхасҭахаз рацәоуп. Абжак аҟара аԥхасҭахьеит, иашаны иуҳәозар. Нас уи аамышьҭахь ишыжәбо еиԥш, ари аԥта ҳәа иҟоу цәырҵит, нас огневка ҳәа иҟаз цәырҵт, сынтәа белая бабочка ҳәа даҽак цәырҵт. Ари зегьы ауаҩы иԥырхагамзар ихәо ҳәа акгьы ыҟаӡам. Аха аҳәоу еиқәшәара ҟаҵаны, абри уаԥхьаҟа уус ишьҭоу анагӡара уашьҭалар, уигьы уаиааиуеит, егьигьы уаиааиуеит, ицоит. Исҳәарц исҭаху, иахьа инханы иҟоу анападкылазар, иахьатәи анападкыла, еиқәырхаратәы иҟоуп, иацуҵаратәгьы ыҟоуп. Иҟоуп анхацәа, иахьа уажәраанӡа зхатә харџь ахҭынҵаны, ашәыр еиқәырханы ааӡара иаҿугьы. Агәыӷра рымоуп анаҩс аҳәынҭқарра аҟынтә ацхыраара шроуа. Ақыҭанхамҩа анаукаҭҵааратә институт аусзуҩцәа рус аихаҳара иаҿуп. Иахьазы араҟа аус руеит 150-ҩык рҟынӡа, аҵара змоу аспециалист инаркны аиҭаҳатә иахылаԥшуа иҟынӡа. Аинститут анапхгаҩцәа аиқәшаҳаҭрақәа рыбжьоуп Шәачатәи аинститут, Краснодартәи атәылаҿацә ақыҭанхамҩатә ҵараиурҭақәеи дареи. Ара Шәачаа рҟны аспирантура ыҟан, асовет ҳәа абри адиссертациа ахьухьчо Краснодар иҟан. Абас ҳахҩык ҳаицәажәаны, нас ҳположение зеиԥшроу раҳәаны, ҳаинааланы, даргьы аамҭала иаазгеит, ара иахәаԥшын, ҳаныхәаԥш, ҳуцхраауеит ҳәа аицхыраара иалагт. Ара, ну, ҟәрышьда иааԥҵәаны иуҳәозар. Аԥара ушәозар, ихаблагьы уҭалар ҟалоит, ипроблемам. Ҟәрышьда Шәача аспирантура иалҳаргон, иалҳаргоит иахьагьы, есышықәса хҩык-ԥшьҩык ҭоуп, Краснодар азащита ҟаҳҵоит, нас ВАК Москва ҳдипломқәа МАК Москвоуп иузҭо. Абри иахьа ишыжәбо еиԥш, иахьа уажәраанӡа ҳаинститут аҿиара иаҿуп. Иахьазы аинститут аҟны аҿар рацәа аус шыруагьы, мҽхакы ҭбаала аиҭаҳатә ааӡара рнапы шалакымгьы, анхацәа ашәырхқәа рыдыргалартә аҭагылазаашьа рымоуп. Уи зыбзоуроу дара аусзуҩцәа ашәыр ааӡараҿы ирымоу агәыбылра акәхап. 2010 шықәса инаркны, сгәы иаанагоит, уи аминистерствогьы рбиуџьет хәыҷык ишьҭырхп, абри апитомник еиҭарак ишьҭаҳамхыр ҟалаӡом. Избан акәзар, ишыжәдыруа еиԥш, Пятигорскынтә иааганы ирҭиуеит, Краснодарынтә иааганы ирҭиуеит абра. Нас шықәсык, ҩышықәса анҵлак иааиуеит, уара, абри цәгьала иԥшӡан, иаахәт, аха иҿалаӡом ҳәа. Абри ҟамлара азыҳәа, сгәы иаанагоит, егьи ҳаԥыхьатәи ԥшӡала иҭалаша ашықәс ҳанҭала, абри аиҿкаара еиҭарак иаарӷәӷәаны ашьақәыргылара ҳалагоуп. Иара зегьы еиҿкааны иҳамоуп. Абри аминистерство хәыҷык цхыраарак ҟарҵо ианалага, сара ишәасҳәоит, Аԥсны ииҭаху дааины иаашьҭыхны иго. Нас абас ҟаҳҵоит, уажәы иҟаҳҵо абас ҳаҿуп. Аконтейнерқәа ҳауп, абас аконтейнер, адац хҩаны ашьапы аманы. Уи хәыҷык азатратақәа дууп иара, аха ашықәс инеиҭоуҳалак ҟалоит. Шьҭа иҟаҵатәуп убас, ауаҩы иара данақәшәо еиҭеиҳаратәы. Абри агроправила умак бзиа ирбаӡом азыҳәа, ҳхәыцын, ҳхәыцын, абри ада ԥсыхәа ҳамам ҳажәлар рзы ҳҳәеит, иара ииҭаху еиҭеиҳаратәы. Урыстәыла аҭҵаарадырратә еиҿкаарақәа рфедералтә агентра Аԥсны еиуеиԥшым аекспедициақәа мҩаԥыргахьеит. Араионқәа рҟны аҵарауаа Аԥсны аԥышәаратә дәқәа ирҭаахьеит, иҭырҵаахьеит. Ақыҭанхамҩатә институт аҟны аус здыруло асубтропикатә хкқәа ҭырҵаахьеит. 1894 шықәса Николаи Хԥа иуказ ала Аҟәагьы Шәачагьы аҭыԥтә станциақәа хартын. Убри инамаданы Аԥснынтәи аҵарауаа ааԥхьара рыман Шәача имҩаԥысуаз аинститут 150 шықәса ахыҵра иазкыз аконференциахь. Убра доклад бзиа ҟасҵеит сара, ахы ларкны абри архив аҟынтә иаҳзыԥшаауаз зегь ԥшааны, ажәлар идҳарбеит иҟазҵаз, ихалагаз, иахьагьы ҳахкылнагаз. 300-ҩык раҟара ауаа алхәон. Аҵарауаа ӷәӷәақәа абри Урыстәыла ахьынӡанаӡааӡо, нас Белоруссиа, Азербаиџьан, аерманцәа, Молдавиа, абарҭ зегьы ыҟан. 300-ҩык рҟынӡа еидкыланы ҳарҭ алшара ҳамамызт ара мҩаԥагара. Убри аҟынтә адиректори ҳареи убас ҳаицәажәеит, атеориа аганала хымш убри мҩаԥаагап, адокладқәеи нас абарҭ иҟаҳҵаз ижәбоит, астатиақәа, иара абри иазкны иҭыҵыз убоит, абри иазкны. Абри астатиақәа, абри аконференциа аҟны дус ҳақәгылан иаҳҳәаз ауп абри зегьы. Абри зегьы убра иҭрыжьт, нас ус иааӡбеит ҽнак Аԥсны иааго, абри ҳазлацәажәоз зегьы аколлекциа ҳаҟам, абри аколлекциа зегь ҳамоуп. Абжаҩык ирҳәеит, уара, абри Аԥсны уажәыгьы анаукагьы акрыҟоума ҳәа иҵаауан, уамашәа ирбон. Аха убри уамашәа ирымбара азыҳәа, абарҭ еидкыланы автобус дук 63-ҩык ауаа еидкыланы иаҳа ԥсыхәа змамыз, уи иҟаз зегь ҳа иаҳзаагомызт, иааган, ҽнак хәлаанӡа нас уи иубеит, еицыз ауаа ирбеит, уи инаркны нас аԥсуа ҵас ишахәҭазгьы мҩаԥаагеит, зегьы рбеит, уамашәа ибаны, уамашәа ибаны ицеит. Аинститут иаҭааз анаукаҭҵааратә усзуҩцәа аҭыԥ аҟны идырбан ашәыр ааӡаратә усқәа рымҩаԥгашьа. Аинститут аусзуҩцәа ашәырқәа хкы-хкыла ирзааҭгыланы реизҳашьатә процесс рзеиҭарҳәон Урыстәылантәи аинститут иаҭааз аспециалистцәа. Как погода? Всё прекрасно. Приятно видеть вас. Это учёный у Лёхи Янковича. Лёха Янкович. Сейчас и пулемёт стоит. Во-первых, мы приветствуем вас, всех участников нашей конференции на абхазской земле, Где мы сегодня находимся, это бывшая Сухумская опытная станция субтропических культур ВИРРА. В 1926 году под руководством Николая Ивановича Вавилова при активном поддержке Аполлона Несторовича Лакоба, председатель ЦИКа, вот это место было организовано. И здесь было выделено около 300 гектаров на этой территории, то, что вы видите. До 26-го года по указу Его Величества императора Николая Третьего, вы знаете, что была организована Сухумская опытная станция и Сочинская опытная станция. Я в своём докладе рассказал до Советского Союза, какой период мы прошли. Вот здесь то, что видите, в основном сегодня здесь сосредоточена вся коллекция, генетическая коллекция субтропических культур. И южных плодовых, ягодных и орехоплодных культур, да. 92-й, 93-й год, Отечественная война. К сожалению, так получилось, что все научные учреждения сельскохозяйственного профиля, которые на территории Абхазии, практически в этих районах было расположено, да, и они оказались на оккупированном территории. Но оккупированная территория, вы понимаете, оккупанты как могут поступать. Я думаю, что я рассказывать это не буду. Когда мы вернулись в 93-м году, всё было разграблено, здесь было пастбище, ничего здесь не было. Практически всё было запущено. Что можно было вывезти, вывели отсюда, а что осталось, вот мы начали по указу президента нашего Вячеслава Григорьевича, царство ему небесное, создали на территории Абхазии, объединили все сельскохозяйственные опытные станции, опорные пункты в одну единую и создали научно-исследовательский институт сельского хозяйства. Наш академик присутствует здесь, Рындин Алексей Владимирович. Вот то, что мы, теоретическая часть, и там это не случайно сегодня вы здесь попали. То есть это продолжение той конференции. Сегодня вот здесь мы выехали, чтобы люди понимали, что и в Абхазии сегодня аграрная наука развивается. Развивается неплохо, идёт подготовка кадров, сохранили мы всё, что возможно, новые закладки. Сейчас я вот так вкратце, чтобы вы понятие имели. Потом мы пройдём вот так. Я думаю, чтобы я один постоянно не говорил, мне даже водичку не дают, видите? Поэтому я, каждый молодые специалисты, мы будем им давать слово, они будут рассказывать. Перед вами располагается площадь, где находится у нас коллекция фейхоа. Это уже созданное, уже начиная, как выше наш руководитель рассказывал, с 1926 года. У нас проходит научно-практическая конференция, посвящённая 125-летию образования Всероссийского научно-исследовательского института цветоводства и субтропических культур и ботанического сада «Дерево дружбы». Мы были образованы в 1894 году. Нам очень радостно и приятно, и знаково для нас, что мы организовались в один день с Сухумской опытной станцией, которая сейчас является Институтом сельского хозяйства Академии наук Абхазии. Мы обсуждали в Сочи научные проблемы обеспечения субтропического садоводства. Выслушали замечательные доклады маститых учёных и аспирантов. Очень хорошие доклады по субтропическим культурам сделали научные сотрудники НИИ сельского хозяйства Абхазии и Сухумского ботанического сада. Обширный доклад сделал наш коллега, друг, академик Лёсик Янкович Айба. Мы обсудили вопросы сохранения генетических коллекций, генетических ресурсов субтропических растений. И мы эту работу проводим параллельно у себя в Сочи и здесь, в Абхазии, в Сухуми. Происходит обмен коллекций. Наши селекционеры создают новые адаптированные сорта, устойчивые к биотическим и абиотическим стресс-факторам. И сегодня мы с удовольствием приехали на эту территорию, где эта территория является и научным таким вот, научно-экспериментальной площадкой, и таким вот оазисом, где сосредоточена богатейшая коллекция. Мы осматриваем, учимся и обмениваемся информацией. Все коллеги очень довольны, что мы сюда приехали. Егьа аамҭа уадаҩ иҭагылазаргьы, аинститут аусзуҩцәа иахьа еиқәырханы ирымоу акультуратә ҵиаақәа аус рыдулашьеи рызнеишьеи ахәшьара ҳарак арҭеит асасцәа. Это невероятно красивая земля, гостеприимные люди, что очень всегда трогает. И, конечно же, братский народ, потому что сейчас, к сожалению, вот знаю, что сегодня знаменательный день, день освобождения Сухуми, и абхазский народ не понаслышке знает, что такое война, война, можно сказать, гражданская. И сейчас, к сожалению, в Донецке мы переживаем это же. И чувствуется, очень чувствуется братская поддержка абхазского народа. И, конечно же, я являюсь представителем Донецкого ботанического сада, и уже сегодня нам удалось обменяться посадочным материалом. Мы получили сорта лимонов, выращенные здесь, в Сухуми. И, надеюсь, теперь в Донецке они будут тоже радовать посетителей нашего ботанического сада. Спасибо за гостеприимство. Это бывший Сухумский ботанический сад, ныне Институт ботаники Академии наук Абхазии. Ну, старейший, я сказал, был основан в 1840 году. С тех пор идёт научная деятельность с разными успехами, с разными переменами в соответствии с историческими событиями. Здесь была большая традиция, здесь работали крупнейшие учёные с мировым именем. К сожалению, начиная от Вавилова, академиков Колаковского, Васильева и многих, многих других. Все крупнейшие ботаники Советского Союза причастны к этому учреждению. Впечатления замечательные. Я впервые в Абхазии. Давно мечтал сюда приехать. Но если есть на земле рай, только в Абхазии, это я считаю. Поэтому здесь очень пышет природа. Где есть влага и где есть тепло, там всегда всё будет расти, и деревья, и цветы. Ну, наверное, надо только приложить руки, усердие, и всё будет замечательно. Меня интересовали здесь, знаете, субтропические культуры. Мы в своём аридном регионе пытаемся их внедрить в культуру. Это унаби, это гранат, это инжир. Вот. И я увидел объекты, которые меня интересуют. Очень доволен и радушием, значит, хозяев, нас принимающих людей, вашими замечательными объектами. Желаю успехов и творческих поисков новых вашим учёным. Надеюсь, что эту традицию я приложу. Теперь каждый год буду приезжать в Абхазию. Аконференциагьы абарҭгьы аҿар алахәын, ҳахнаҵарауаа аҷкәынцәа иҳамоу, 10-ҩык рҟынӡа акандидатцәа иҳамоуп абри, 2005 инаркны, 10-ҩык акандидатцәа, 15-ҩык иахьа аспирантцәа, изыхьчаз ауп, изымхьчац ауп, иҭалараны иҟоу ауп, иаҿуп. Абри зегьы зхысҳәаауа, абри ҳнаукеи ҳаинститути еидҳәаланы, хәыҷы-ҷыла ишыжәбоз еиԥш, шәыла иабеит иҟаҵаны иҟазгьы. Ишәбап ҳәа сгәы иаанагоит. Арахьгьы, нас, иахьа Аԥсны иахәара џьарак ҳзыҟаҵандаз ҳәа ҳаҿуп. Абас, иахьа ақыҭанхамҩа аҿиара иаҿызар, анхацәа рус ҩнапыкла иазнеиуазар, асас идкылара иазхиазар, имырӡкәа иааргозар рабацәеи рабдуцәеи рҟазара, иабыкәу нас аԥсуа дахьеиҵахо?